Have you ever wondered who came up with the idea or the theory of continental drift, or you want to know more about tectonic plate movements? Well, hello everyone, my name is Katana from Lucy Bridge Academy. ሁሌም እንደምንለው ዌብሳይታችን www.lucybridgeacademy.com join ያርጉ። የተለያዩ AI supportive questionnaires ታገኛላችሁ. And of course our YouTube channel, comment, subscribe and አስተያየትና ኮሜንት ካላችሁ ደግሞ Telegram ቻናላችን ላይ አስቀምጡልን. Alright, so we're going to start our grade 12 እንመለከታለን. Now it's going to be አጭር የሆነ ቪዲዮ ነው. We're going to look at the outcomes መጨረሻ ላይ ከዩኒቱ መጨረሻ ላይ ምን እንደምታገኙ እንመለከታለን. So more theories focused on like the continental drift. Let me get my highlighter. Don't know why I choose the eraser. Okay. Continental drift. So continental drift ምን እንደሆነ እንመለከታለን. But first, like, who came up with the theory አይደል? Continental drift በማን ነው የመጣው? So ይሄንን theory ሲያመጣው ሰው ደግሞ it had a lot of criticism, የተለያዩ challenges ነበሩ. So እንዴት ምን አይነት supportive evidence እንዳቀረበ ይሄ continental drift የሚለው theory accepted እንዲሆን. So why did they reject him in the first place? So እነዚህንም እንመለከታለን, like the controversies surrounding it, and describe the movement of lithosphere plates over geological time. Going to look at about geological process. Geological ምን እንደሆነ, like የተለያዩ natural activityዎችን እንዴት earth surfaceን affect እንደሚያደርጉ እንመለከታለን. Then of course plate tectonics, like the earth surface ላይ ያለው lithosphere ወደ ትልቅ የሆኑ ሙቭ የሚንቀሳቀሱ ፕሌቶች እንዴት ስፕሊት እንደሚያደርጉ እንመለከታለን. And of course the main types of plate boundary and how they interact at triple junctions. This needs no further explanation. More ስለ plate boundary ታይፓቸውና and triple junction ላይ እንዴት interact እንደሚያደርጉ ምንመለከት ይሆናል. Okay. The geological process, I think it's the same on this. So Earth after continental theory ካየን በኋላ ምን አይነት ኮንሰፕት ነው የምታገኙት, or how እንዴት ሳይንቲስቶች አርዝን በሞሽን ላይ እንደሆነች እንዴት የሚለውን ሐሳብ እንዴት እንዳገኙ እናያለን. ሶ ከኮንቲኔንታል ቲዮሪ በኋላ ኮንሴፕቱ ምንድነው? አርዝ ስቴብል እንደሆነች ፊክስድ እንደሆነች ሳይሆን it has mobility የሚለውን ሐሳብ ተሞር ትረዳላችሁ ከመጨረሻ ዩኒት አውትካሙ ላይ. ሶ earth is constant motion ነው due to የተለያዩ ፎርሶች አሉ, ኢንተርናል ኤክስተርናል. እነዚህን ከዚህ በፊት አይተናል. ኢንግሪናይት ኦርቴን ኢንተርናል ፎርሶች ከውስጥ የሚመጡ like earthquake, volcanoes የምንላቸው ነው. for external forces ደግሞ ከውጭ የሚመጡ like the wind erosion, water የምንላቸው ነው. so earth ላይ earth crust ማለት the earth outer solid layer ላይ የተለያዩ ሙቭመንቶችን የሚፈጥሩ ናቸው. So we're going to look at this often concentrated plate boundaries and where tectonic plates diverge, converge and slide past each other. So በተለያዩ ፎርሶች ምክንያት የተለያዩ ቴክቶኒክ ፕሌቶች እንዴት converge, diverge እና ከአንዱ ሌላኛው slide past each other አልፎ እንዴት እንደሚያልፉ እንመለከታለን. So የእርዝን ሙቭመንት ካየን ለምን ይጠቅማል የሚለውን ኮንሴፕትን እንረዳለን. So we're going to look at that. ለምሳሌ ምን ይጠቅማናል? It helps us to predict and prepare for natural disasters. ለሚመጣው natural disaster prepare እንድንሆን, like ከመጀመሪያ የሆነ ሪሰርች ስንሰራ ለሆነ ነገርን predict ለማድረግ ነው አይደል? just information ብቻ ለመሰብሰብ አይደለም. So when we know the more concepts of the earth movements and how they are formed, it helps us to predict and prepare for the coming disasters and can reduce damage and saves life during natural hazards. በናቹራል hazards harmful የሆነ ጊዜ በናቹራል የሆነ በሚመጡ ፎርሶች አክቲቪቲዎች ምክንያት ለሚመጡ dangerous የሆኑ አክቲቪቲዎች በመጀመሪያ prepare እንድንሆን damageን reduce ያደርጋል ማለት ነው. So this unit mostly cover የሚያደርገው ቅንድብ ብለናል. continental theory እንመለከታል in detail. ስንት አይነት ኮንቲኔንት አሉ ከሚለው ከጀምረን so continental ድሪፍቲንግ የምንለው ደግሞ ኮንቲኔንቶች ድሪፍት ሲያደርጉ ነው, ሲራራቁ ነው. ግን መጀመሪያ ግን ምን ነበር? የሆነ ነገር ድሪፍት አደረጋል, ተራርቋል ማለት መጀመሪያ አንድ ላይ ነበረ ማለት ነው. ሶ ፓንጃ የሚለውንም ኮንሴፕት እናያለን. ፓንጃ ማለት እነዚህ ኮንቲኔንቶች ድሪፍት ሳያደርጉ በፊት አንድ ላይ ነበረው የሚል ኮንሴፕት ነው. about 350 million years ago. so but ይሄንን more in detail እናያለን. continental theory, the lithosphere plate movement ጋር የሚገናኙትን and explain how the plate interact at triple junction and the driving force
behind it. So እነዚህ ነገሮች more detail እናያለን on the next video ቅድም እንዳልነው about continental drift theory እንመለከታለን። But that's it for me today. ሁሌም እንደምንለው ዌብሳይታችን www.lucybridgeacademy.com join ያርጉ። የተለያዩ AI supportive questionnaires ታገኛላችሁ and of course our YouTube channel. Comment and subscribe. አስተያየትና ኮሜንት ካላችሁ ደግሞ ቴሌግራም ቻናላችን ላይ አስቀምጡልን። I hope to see you guys on the next video which is about the continental theory. That's it for me today. Thank you for watching and goodbye.